nikoze ku mugenzi wiyo kuko nanje naye narambiwe rero kubyitkomeye uravuga tukagenda ufise ikibazo uravuga tukagenda kwa muganga ukipimisha bakakuvura ivyo byo warigeze ubimbira tugende kwa muganga ko cyufata imyanzuro yo kuza kunshiriza no nk'uyu mugabo wumva akomeye neza si uvuga yuko ufise ikibazo hanyuma tukagenda vyanse mugana ho rero wamubwira akabura umwanya wo kuwuza wari kunyandikira n'akamesaje agiye ku kazi ati mama simba hura nkubwira ikibazo bise mu rugo utanyandikiye ngo nzari ku kazi ukimbari kubeki nzoza ndaca ndi mama jeho mugabo je ntaco hamwe Birumvikana kumwe wanje yavuye muhira afungura yambara neza kuko nakibabari ntiyarakenye ikintu na kimwe urumva rero yarakenye agiye kugira neza ndafise urusha rwo kwivugira Jesse naje kumusaba ikigongo nga utanguye kumubwira ngo nguremeye ko mubana ngo musubirane sinaje gusaba ikigongo nga jewe rero narambiwe kandi nabimubwiye kujya wavuze yuko wubatse nabi warongoye nabi rero je ndigiriye nta nibindi mama ndagusabye unyorohereze siswa kugubanda nza kuvundira muri iyi nzu nga ya intibagira ntibana wene ko yemeye kugugirira ikigongo kandi akemera kugaruka mu rugo emera mubane mwananje ugiye he yemeye ko vyaheze gusa ikosa yakoze no kwazanya abakameramani unasanga mu rushaka Ase TV, every story matters. Ibintu hatari namahoro gute namahoro ego ndakomeye none kumuje muhezagirika oya bambwiye ko abana banje ari mu mishamirano uvuye mu nzu bana harakavuye kweri ni hatari barabanyirukanye habaye iki none uri mama w'umukobwa mama w'umukobwa ni hatari je nasanze bariko bashamirana umukobwa yari karaca nk'umugabo wiwe kumucamwo gute isinduru ndiko ndumva nga cameraman kadusura tugaruke none gashaka tugirene isinduru umva isinduru mere ni hatari kwira budodo oya none era braz era kunza Steve ni hatari karibu umuvyeyi ngo yashitse yaje kumvira none bisa none ni karibu kunzi ba Steve ni hatari kwe nibiki zagenze gute oya nukuri oya ntibibaho umwana wanje none yabaye iki oya ntibibaho kunzi ba Steve ni umwana mudukurikirana atubwira ibintu vyabaye ni hatari kuva mu gatondo turi banzu mbarire hora banzu ubwire hora mwana banzu mbarire je kuva uyu mwana wanje ndamuvyara ndamurera sinigeze ndamukubita n'umusi numwe nta n'umusi mwe namukubise ariko no munsi wana kwishitse oya nagire nkaburanga sinamukubise na rimwe nta kintu na kimwe yigeze abura n'uyu yaje kumukwa amusaba ari umwana ameze neza kandi yigeze akubitwa bose ivyo bintu tubihereze Tano tutebe duhereze ngaho ivyo bintu umuvyeyi abanze yishara nigashaka bigende kunzi ba Steve kunzi ba Steve ni hatari kweri nibwira mwana kama mwana ntibibaho ibintu rero reka tubivuga ukuntu vyatanguye reka bivuga ukuntu vyatanguye byatanguye byose ndi umwana wanje abanza hore ihorere mwana mbari byagiye imishamirano bose ngira ico uvuze umuvyari nga Imana ishimwe umuvyeyi aje ngiraho vyohera kuko bako wanga kuvuga ni wovuga aba bose bari nga yampamagariye abantu nga anyama kamera we ntavyubona amakamera ndabira umugabo muzima atazi yuko yubatse yaturonde kinano banisha umuntu niyozana amakamera nzana amakamera hanyuma wavuga none ya boss sigura umuvyeyi ari ngaha musigurira ibintu byabaye kugira duhamagara muvyeyi Imana ishimwe waje kuko ngira ngo amarira ndimwo canke ibibazo ndimwo birahera we kutavisa amasozi nkayo
umwana wanje none nawe warize gute nawe ko umwana wanje mbona babaye cyane kurusha we wera amasozi ufise nawe nkayo umwana wanje amusozi w'umugabo atemba aja mu nda nihanganye nza ndi mu guturika nahereye kera ndira aba babibonye none ngiye byagenze ndibakubarira wigira inzoka gose byari ngaha mubwire je naye ko duhuriye mu mwango hariya tuko turagenda twari twirukanye boss iyo mwango nenda birukanye kubera yuko atakini mbona cyari gisigaye byose byasa n'ivyarangiye ibyo mwashaka mwe mwari mwabirose hama narindi ndi muvye aze twicare hama vyumvirize atwumvirize nk'abana narijya ariho twari tukigirana mariage we yogira n'icyo dutereye nimubwira ikintu cabaye udashaka kubivuga none mbarira none mbona atinya kumutira umwana gusa mbarira none muvyeyi nukuri ntabwo je nigeze namukubita n'ikinuma canke ngo namukubita ikofi nditwa n'ubusa rero abo bose basabagabo ntibabibonye ariko nta aguma asunagura ivyo ntivyari bikwiye aze kunca inyuma mu rugo iwanje nyene jewe ndi umugabo ndi umugore nawe ubivuge byose cyuko murancanga ngo vyagenze gute twe baduhamagaye muvyeyi duhamagaye umugabo ari ngaha atubwira yuko tuze kuraba umugore we karamucima ngo amazi imisi ngo avyumva kati rero je nk'umumenyesha makuru reka mpamagare mu cameraman wanje tuze kureba ivyo bintu dusanze ngaha dusanga ari kumwe n'undi mugabo no tuca tumubaza ibintu vyabaye abara imishamirano umugabo ni hatari vyivugire none mugabo nuko nyene ubivuze hari ibindi mpava nongeramo je navuye kwibarabara kare bambwiye ati yamara nubwo uri hiyo muhira ibara ryaguye niko kucanza nshitse muhira nsanga haruguruye ku muryango ninjiye indani ku cyumba nsanga harimo ikare nkumva ariko aravugira undi muntu rero jewe aho hose vyabana guma nibaza nyene kari ibintu bisanzwe iki mugabo ncunguriye neza mu muryango ndasanga nundi mugabo ari indani mu nzu mu cumbi wanje ibaze hama ngo abagabo two kwihangana bigeze hehe niko rero kuca nsohoroka ndagenda kurondera umumenyesha makuru ati wewe niya hashika hama akatwumviriza canke akabishira ku karubanda ivyo vyonyene vyo ufasha kugira ngo ikibazo dufise mu rugo gihere none ngo yaciye ansumvya amakari kamengo mama aba bose barabizi aba bose bamenyesha amakuru ngaba yanzaniye nakubwiye naho noba nisha umuntu ntiyonzanira ko amakamera naho noba nisha umuntu navuga impamvu navuga icabiteye kuko byose nabivugiye nawe uvyumve uko byose byamaze kuja ku karubanda ryari sinakubwiye nje kuraba mama ndamubwire wambwiye gute ngo yaha ngo nta na kimwe ngo reka tuzobiyaga samedi ngo uzorekipera wararekipeye ko ari kurambesha saa 8 z'ijoro nihataha nguyu mu gatondo ndavyuka kugira nteke icayi ambwira ngo abinweri yagiye n'umugabo nyabaki jenda betonye jenda bigusubiremo nkuko nawe mubwiye je simbetonye kandi uribuka yuko je nkiri wawe nta na kimwe nari imbuze warungabura nk'umuvyeyi kandi narambara neza mukunshima yashimye sa neza none sinumva ikintu yankuriye muhira ngaha rero anzana aha mugabo nawe mwananje imbere kuzana amakamera uzana abamenyesha makuru warigeze umbarira ikibazo ucumuye umwana wanje ko ahora azana abantu nenda muhaye umwanya wo gatandatu ndamwemera ko ku munsi wa gatandatu zizoyicara tukabigana wa gatandatu ga boss niho wari uri gasha narabuze umwanya kubera nzinduka ngenda kurondera irasyo none twoca tubaho gute muri iki gisanya reka rero mama jambwira ico nkora kuko akavuga ati tugende ndagenda je singoma muri iyi nzu ko bimera kose je nimwaje sinaje kubifungwa ngaha mfaso ni wumva camushinja umwana wawe wumva camushinja mubwira yuko urumva umugabo azinduka yigira umva ivyo no mu butungane rega ushobora no kwitwarira boss kurangura amabanga yabo hikani cyo amuzane mwagize ubukwe none je campora kashagenda ubu no mu bandi none ko yakugaye no mugenzi kome uravuga tukagenda ufise ikibazo uravuga tukagenda kwa muganga ukipimisha bakakuvura ivyo byo warigeze ubimbira tugende kwa muganga ko cyufata imyanzuro yo kuza kunshiriza no nk'uyu mugabo wumva akomeye neza si uvuga yuko ufise ikibazo hanyuma tukagenda mugabo rero nawe mwananje amakosa wakoze ikosa rya mbere wakoze nuko utigeze uza kumbwira nka mama wawe ikibazo ufise mu rugo mama sindaguciriye nguyu mubazi naramubwiye ati reka ngende kwa mama je tuvugane ambwira ngo ya samedi tuzobikemura ntaco ndavuga ati nk'umugabo wanje ntegezwa kumwumvira mu gihe ndi ngaha byose naravyemeye ntegezwa kumwumvira ko biri kose azondonkera ko kanya
none gasha amaze kunzanira ko bakamera nga je nanje byase yuko nihangana vraiment byanse mugana ho rero wamubwira akabura umwanya wo kuwuza wari kunyandikira n'akamesaje agiye ku kazi ati mama simba hura nkubwira ikibazo bise mu rugo utanyandikiye ngo nzari ku kazi ukimbari kubeki wowe nawe utanyumva wowe ni ubu jewe ndakuze siko narubatse urwanje ibintu byose nzokwama nguma ndakubwira kandi yanambujije ego mari kumbwira nk'umuvyeyi wawe nka mama wawe just nawe niyo ndabihera kuko yari yambujije ibintu bigiye kuja ahantu hose babarabe nzoza ndaca ndi mama jeho mugabo je ntaco kazima yashatse kushiraho ka rubanda nanye munavuze ati hako noguma nigumijemo ikintu abantu bose nubwo bibona bavuga ati uyu mwana niko bimeze ani hatari muvyeyi none ibintu birarangirira je tuhure mu mwango nzi yuko tuje kubikimura n'ikibazo mbona umenya bya bindi nyine umugabo none hari ngwani yahiga bose none gasha umva umugore wawe wumva ivyo gushinja nta n'iminota n'ingaro n'umwanya wo guma mumuhaye byo kwisigura ijambo ni rya mama ivyo avuga byose nuko nyene bimera apana kuza araza dutevya ngaha nawe mufise ibindi mukora kandi burabona buri none rega nawe uri nk'umwana wanje none nawe ko muri abana banje mwese none ko umufashe mwikosa mbega n'ubwa mbere canke kamaze kuba kangahe kuri je ni rya mbere ndamufashe uko hasigaye navyumva ariko sinari bwamufate none wewe uravye ivyabaye kandi umva kabisa n'ukuri birababaje mugana wene ivyo avuga hamwe birumvikana kumwe wanje yavuye muhira afungura yambara neza kuko nakibabari ntiyarakenye ikintu na kimwe urumva reco yarakenye agiye kugiye yibara ni mugare nk'umuvyeyi ijambo je no bahanura none wewe nk'ubu tubahanuye uremere ko usubira kubana n'uyu mwana wanje mama niko ndavyemera n'ubu nyene yemere nuko yacanterera impeta muvyeyi nukuri je nta nakimwe n'ubu nyene noyemera ko tubana uremeye ko musubira ego nukuri ndamusavye ntagende unyumve neza ndafise urusha rwo kwivugira Jesse naje kumusaba ikigongo nga utanguye kumubwira ngo nguremeye ko mubana ngo musubirane sinaje gusaba ikigongo nga jewe rero narambiwe kandi nabimubwiye kujya wavuze yuko wubatse nabi warongoye nabi rero je ndigiriye nta nibindi mama ndagusabye unyorohereze siswa kugubanda nza kuvundira muri iyi nzu nga kandi ikindi naco suko urabizi yuko mfise abagenzi b'abahungu ngaho onye hanze suko narimbuze umuntu ushaka kubwira ati ingo ngaha anye nikoze ku mugenzi wiyo kuko nanje narambiwe rero kubyizo mpamvu sishobora kuvuga ngo masubire muri iyo nzu nayayigumanemwo wenyene je nta numwanya afise kandi birarangirira kwega muvyeyi none ko umukobwa yanjye yumvikana ndagusaba nyimo byose basi naho nimba uvuga yuko wafatanije na muko wawe umbwira ati ntunga singaruke wawe hanyuma menye ingene mbaho oya mwana nje hajya intibagira ntibana wene ko yemeye kugugirira ikigongwe kandi akemera kugaruka mu rugo emera mu bana mwananje ndigire nta kigongwe ndikona ugiye he mwana yakugiriye ikigongwe ugiye hehe sawa ndeka ugiye he yemeye ko vyaheze gusa ikosa yakoze no kwazanya abakameramani unasanga mu ushaka ane bakunzi ba garuka mwananje mu rugo kunzi ba TV ni hatari kwe birarangirira hega mama none ko je buri bintu menga byase je nayenzi yuko ngiye je kubahuza naho je kubahuza kichubiye umuko wawe kwe ko ni hatari none ko avyanse ndabigenze gute mugabo rero nawe mwananje akazi ni wari kukarutisha umugore wawe yakureza amakosa menshi yuko atakubona wa muri ku kazi utahutevye akazi ni kari kuruta umugore wawe reka nanje nigire ko agiye muhira giye kumuhanura ndabone yemera azogaruka je twizere kazogaruka basi yakagiye kumubaza abana banje ngo tuvugane kunzi ba TV ibintu birahera ega mushinga ntaye ndakiyesiri ibintu bigoye je kweri simbona nagiye kubaho nabi kweri yaje umamagara twari tuzi ko ni ibintu byoroshe kumbe bihavuye biba ari ibintu binini cyane gose birabaye birebire ariko nawe n'akazura karutisha umugore none ko baye kutamenya uko
Ngamuze mu rugo sibanga ryo kwabira sivyo wemeye muri leta civile kuba ukutamenya niyo saba divorce gaboyimo ariko kandi je sivyo nipfuza nampa yandi mahirwe nta kindi ngomba gusa shaka ko yo mama mahirwe gusa konse ba Steven je mbona ari hatari simbona ukuntu twobiheza singira tuzorondera umugore wawe kandi tumumaze yuko ukuntu ibintu byawe bimeze ko byatanguye neza bikaba birangiye nabi nije ndahombe yari ahubwo nyene nkuko muzamwaje ntako ndibugire sigenda bafasha gusa ko mwumfasha gusa nkaraba ko twosubirana kuko konse ba Steve je mbona ni hatari kweri birangiye umukobwa asuye iwabo birangiye mama wewe reka tuzogerageza turabe ico tugufasha kuri urya mugore wawe tuzosura tumuronde mwamukoze aho noshima no kunzi ba Steve reka tugarukirize ngaha mujembo nabo nije ahubwo reka dusubire kubuzi dusubira mu kindi kiganiro tugiye kurondera umugore wiwe turabe ko dusuye kumuronka ama turabe yuko bosubirana turabe ko twabasubiza hamwe ko urumva byahereye kuri kamera mwaduzobandanya kuri kamera inkuru zose muzoyironka kunzi ba Steve naho utaha Ase TV, every story matters.